Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. ХакНИАЛИ-ның 75 чылына удур кӧзідіглерні узаратчабыс. Наука тоғынҷылары 2018 чылда Пии аймаанзар экспедиция чӧргеннер. Пістің тілібіс паза фольклорыбыс сағамғы туста хайдағ синде паза хайдағ алызығлар парчатханын наука тоғынҷылары ла нимес, чоныбыс ідӧк пілерге кирек. Аннаңар учёныйларыбыс ол чорых соонда хайдағ салтарларға килгеннерінең ӱлесчелер. Хакасиядағы тілнің, литератураның паза тархынның наука тилітчең институдындағы 2018 чылда Пии аймаанзар полған экспедициядаңар чоохты узарадып, пӱӱнгі кӧзідігде тіл хоостыра кирек хайдағ синде полчатханын чарытча тіл секторының наука тоғынҷызы Вия Васильевна Субракова. Пии аймаанда пістің, ниме, уғаа хынығ аймах. Пістің ол аймахта, я, ниме, прай ӱс аймах диалект, ниме, диалекттең чоохтанчатхан, ниме, кізілер чуртапча. Анда пістің, ниме, хаас диалектінең чоохтанчатхан, ниме, ааллар пар, я. Пір аалда, ниме, Хойбал аалда пістің хойбаллар, я, чуртапча. Паза пу, ниме, иң кӧбізі пу суғ хастада чуртапчатханнарның, ниме, пу пилтірлер тілі тибістер, я, анда ол тілнең чоохтанчатханнар чуртапча. Аннаңар аны істезібізерге уғаа хынығ пілдірген піске, ниме, хайдағ синде ол диалекттер амғы туста чуртапчатханын пілібізерге, я. Нинҷе кізі анаң чоохтасчатхан, ниме, ідӧк пілібізерге хынығ полған піске. Ниме, мин позым, ниме, тапсағларнаң айғасчам, ниме, тапсағларны істесчем. Мин ол тапсағларны, ниме, хайди тирбіс, ниме, хулах, хайди, хулах синінде тибістер, слуховой уровеньде, я, ниме, хайди истілчеткенін істебізерге минің андағ пӧгін полған. Анаң піди кӧр килгенде, ниме, піс, ниме, мының алнында хада чӧргеннер чоохтаан полар, я, хайдағ піс аалларҷа чӧргебіс, ниме, хаас диалектінең чоохтанчатхан піс Чаптых аалда, ниме, чахсы истіп алғабыс, я, анда піс, ниме, кізілерні, ниме, хайди тибіс, чоохтанчатхан чоохтарын, ниме, амғы туста пазып алғабыс, ол хайди спонтанная речь тіп адалча, я. Вот андағ, ниме, записьтер піске пу, ниме, тапсағларны істесчеткен істезігҷілерге уғаа кирек, ниме, піске піліп аларға кирек, ниме, пу, ниме, ол, ниме, чоохтанчатхан туста пу тапсағлар постарын хайди, ниме, тудынчатхан тирбістер, я, оларны хайди адапчатханын піліп аларға. Іди пас полған соонда Вия Васильевнаның чооғынаң ол тапсағларны полғанына алынҷа істесче. Кӧзідімге, сӧсте тапсағлар хайдағ орында турчалар, сӧс ортызында полза, хайдағ тапсағларнаң хости полчалар, хозымнарда хайди тудынчалар. Пір сӧснең чоохтаза, пір ле тапсах ибіре уғаа кӧп аймах істезіг апарарға килісче. Соонаң хоза эксперимент оңдайнаң істезіг парча. Іди Новосибирсктегі филология институдында эксперимент пастыра тапсағларны ілезіне сығарар ӧнетін лаборатория пар. Олар, мин анда ӱгренген кізіні, олар мині пірдее тастабин, хада кӧніктір парчалар ол методика пастыра, я, тоғынарға. Ниме, хайди киліс парған пістің 2009 чылда олар грант тут полғаннар, интеграционный грант, пу Сибирьдегі асхынах чоннарның, я, пу тюрк тіллері, чітчеткен тіллерні прай ол МРТ пастыра прай пас саларға. Полған тілді піс пілчебіс, я, амғы глобализация тузында че тіллер пістің кӧбізі, пу Сибирьдегі тюрк чоннарның тіллері, ниме, кӧмезектең, ниме, чідіп одырча. Че оларның аразында пістің, піс пілчебіс, я, пу ЮНЕСКО-ның, ниме, хоостыра пістің хакас тілі пу пасха тюрк тіллерінің аразында Сибирьдегі че, ниме, уғаа табырах чітче, я, аның, ниме, тузаланчатхан кізі, ниме, асхынахтаң асхынах полып одырча. Аннаңар андағ чахығ пирібіскен полған ла, ниме, хайдағ сірернің мында тіпче диалекттер пар, ол диалекттарнаң чоохтанчатхан кізілерні таап, ағылып, ол МРТ пастыра, ниме, пас саларға теен оларның чоохтарын че. 2018 чылда Пии аймаанда хатап ӱс диалектті пас полғанда, 2009 паза аның алнындағы чылларнаң тиңнестіріглер идер оңдай пол парған. Аның хоостыра істезігҷі тілде полчатхан алызығларны піди таныхтапча. Піди кӧр килгенде, ниме, кӧмес мындағ салтар идібізерге сағынчам, пістің пу полған на диалектте, я, пістің пу литература тілінде хайдағ тапсағлар пар, олар прайзы амғы чуртаста тузаланчалар, чуртапчалар, я, тирібістер. Че иң не тың, мин піди сизінгенде, алызығлар сағам пістің пилтір тілінде пілдірчелер. Хайдағ алызығлар чоохтирға сағынчам. Ол пістің ниме, хайди пістің пу ч тапсағ же грамматикада хайди киріл парған, аны адапчатса, ол мындағ смычно-взрывной тіп немецкіннер же пастап. Че ам, ниме, сизінгенде, ол пістің, ниме, пилтір диалектінде ол уғаа тың пілдірче, че, ниме, хайди піс пілчебіс, ол пилтір тілі пістің сағай диалектіне кірчеткен тіл, я. Аннаңар пістің пу сағай диалектінде, ниме, прай даа тирібістер, ол пістің как мындағ, ниме, аны адапчатса, піди, ниме, кии пірдее тудығ чох сых килче, ол щелевой пол парған тирібістер. Ам кӧзідімге алзабыстар, пу часхы сӧсті же піс че тібинчебіс, часхы, а че тіпчебіс, часхы, я, вот андағ кӧзідімнер уғаа кӧп, я. Паза піс, ниме, ну, піди сизінгенде, ниме, пу р, л, й тапсағлар же пу т, с тапсағларның хада хыринда турчатсалар, постарына идӧк, ниме, пасха тудын сыхханнар. Олар, ниме, хайди тирібістер пу, ниме, олар согласныйлар, че олар, хайди тирге, тун хада, ниме, теелбинчеткеннер, паза пу ӱнніглерге дее ниме итпинчеткеннер, парбинчеткеннер. Че амғы туста сизінчебіс, я, олар ол, ниме, сӧсті иккелең хыринда турчатса, кӧзідімге алза, ӧрт сӧс, я, ниме, ӧрт, я. А анда піди чоохтарында сизінгенде, ол ӧшт пол парча. Р позын ыш чіли тудын сыххан. Я, андағ алызығлар пол парғаннар. Анаң, ниме, піди кӧре-кӧре килгенде, ниме, ол анда ла нимес пол партыр. Паза идӧк пу хадыл глаголлар, я, тур килген, я, тур кил. Ол туш кил. Вот иди истілче, я. Р нимес, а ыш чіли истілче. Паза идӧк, ниме, сӧстің соонда, ниме, ол тур. Пазох идӧк ыш чіли истілерге кӱстенче. Аның, ниме, позының качестволарын чідіріпче, ыш тапсағзар алдыра тартыл сыххан. Мының алнында андағ алызығлар алтай чонның чоохтарында пілдірген тіп ӱлесче Вия Васильевна. Мындағ танығлар хоостыра аймах салтарлар идерге чарир. Ідӧк ол чорых соонаң хоза хойбал диалектінде полчатхан алызығларны таныхтаан. Хойбал диалекті грамматикада, я, пістің, ниме, хакас тіліндегі грамматикада ол пістің хас диалектінең хада кір парған, ол аның ассимиляциязына кір парған тирібістер тіп дее пирілче, я. Че анда чӧргенде, ниме, хойбал тілін пазып алғабыс, я, прай ам оларны хатап-хатап тыңнап исчебіс, че посха хайдағ-да, ниме, салтар идерге, я. Піди сизінгенде, амғы туста оларның тілінде ідӧк сағай сӧстер уғаа, ниме, сағай формалары тузаланылча, я. И, ниме, піди чоннар ары-пеері кӧсчеткені, я, удур-тӧдір алысчатханы, ол даа, ол позының, ниме, хайди тирібістер, ізін артыс салған. Аннаңар тіл піди кӧргенде сағай, ниме, тілінзер алдыра тартылчатханы сизінілче. Иди андағ салтар иткен позыма. Мындағ чорыхтар наука тоғызында уғаа тузалығлар тіп хозылған чоохха фольклор секторының устағҷызы Надежда Степановна Чистобаева паза ХакНИИЯЛИ-ның наука экспедицияларынаңар чарыда чоохтап пирген. 1945 чылда пастағы экспедиция полған. ХакНИИЯЛИ-ның наука тоғынҷылары араласханнар. Пастағы экспедицияны, анда тіл, ниме, тілдің істесчеткен, я, пістің наука тоғынҷылары полған. Чонның пазылбин пӱткен, ниме, поэзиязын, я, пасханнар, ниме, чонның кибірлерін, чонның тархынын прай, ниме, кӱстенгеннер пазарға 45 чылда. Паза ол экспедиция прай пӧгін турған хайдағ, прай аймахтарда поларға, я, ну, ол пазып аларға. Паза полған пістің, хайди піс чоохтапчабыс, хаастарның, пилтірлернің, я, сағайларның прайзын пазып аларға кирек полған. Анаң ол 1945 чылдағы экспедицияда идӧк пістің музыкальный фольклор пазылған. Аны Александр Александрович Кинель пасхан, улуғ экспедицияда. Анаң ол туста уғаа хынығ материаллар пазып алған, материаллар пар, я. И вот ол пастағы экспедицияның пазылған материаллары хоостыра амғы пӱӱнгі кӱнде піс кӧрчебіс, ну, нимедір иділ парған. Уже хайдағ салтарлары пар, я. Ну, чоохтирға кирек, 45 чылдаң пасталған экспедицияның хоостыра, анаң соонаң 46 чылда полған, 47, 48, ӧӧнінде вот 40 чылларда, 50 чылларда, 60 чылларда экспедициялар, тирге кирек, сала чыл сай полбаҷаңнар. Пілдістіг істезіг апарар ӱчӱн пастағы чылларда чонның пілізін пір чирге чыып аларға кирек полған. Анаң 70 чыллардаң сығара экспедициялар асхынахтаң асхынах полып одырғаннар. Ноға даңар, ну, и пістің фольклорнаң айғасчаң кізі кӧп полбаан, асхынах полған. А ол туста фольклор пӧлии алынҷа полбаҷаң, литература и фольклор пӧлии хада полған. И 80 чылларның пасти, я, уже піреердең чӧрҷеңнер экспедиция. Валентина Евгеньевна Майнагашева, ол кӧп хатап чалғызаан чӧрген. Анаң соонаң уже 90 чылларның пасти пазох пістің сектор пӧлии алынҷа пол парғанда, 94 чылда сектор, ниме, фольклор пӧлии алынҷа пол парғанда, пазох экспедициялар пасталыбысхан. Пазох экспедицияға чӧріп, уже сектордың тоғынҷылары, я, чӧріп материаллар пасханнар. Ол кем пістің Светлана Константиновна Колумаева, позы ол, ниме, темазы хоостыра, я, тахпахтарды, свадебный, пістің пу тойлар хайди иртчеткен, ол поэзия хоостыра материал чыған. Лидия Кузьмовна Читаева, ол пістің фольклордың кічіг жанрларынаң айғасхан, ниме, сӧспектер, сиспектер, таптырғастарды, андағ нимелерді істес пол, паза олар прай постарының тема хоостыра ла нимес, прай фольклорды кӧргеннер пӱкӱле. Пӱӱнгі кӱнде піди кӧрзебіс, ам даа олар чыған материалдаң алғым тузаланмаан, тус читпеен, мин сағынчам. Піске читкіҷе кізі асхынах фольклор пӧлиинде, піс ам даа тузаланчабыс пу пастағы экспедицияларның материалларынаң, я. Пістің чонның пазылбин пӱткен чайаачызын мының алнындох аймах тілліг паза пістің дее учёныйлар чығаннар. Николай Фёдорович Катанов, Степан Дмитриевич Майнагашев паза пасхазы. Иди совет тузында ХакНИИЯЛИ-ның экспедициялары алнындох хакас фольклоры киинде чарыхха сыххан. Че экспедициялар соонаң андағ чыындылар улам кӧп чарых кӧргеннер. 51 чылда пу экспедиционный материаллар хоостыра пістің сборниктер сығып пастапча. Ну, піс пілчебіс, пу сборниктер, я, алыптығ нымахтарның сыхчалар, хакас чонының нымахтары адалча. А ол сборниктерде пістің анда и кип-чоохтар, я, прай пар, и нымахтар пар, кизек тее алыптығ нымах пар анда. 58 чылдағы сборникті кӧрзебіс, тимнелген «Алтын Арығ» тіп адалча. Анда саңай ла Семён Прокопьевич Кадышевтің, ниме, репертуарының кирілген, я, уже саңай ла анда аның алыптығ нымахтары пар, кип-чоохтары пар. Вот чоохтирға кирек, пу экспедициялар, олар пістің чонға кӧп ниме пиргеннер. Олар пастағызын пісті, хайди тирге, чонны таныстырғаннар хайҷы нымахчыларнаң, я, пістің фольклорды пілчеткен чоннаң таныстырғаннар. Олар экспедицияларда, оларның оңдай полғаны, оларды пазып аларға, чоохтазып аларға. А ол прай ниме чоох аразында сыхчаң за, киліп ле, чоохтабассаң за, мыны толдыр пиріңер, мыны ыс пиріңер, хайдағ нымахтар пілчезер тіп. Ол чоох аразында хайзыларынаң ӱр чоохтазарға кирек, хайзыларынаң пір кӱнде асхынах полча. Анаң ары ол экспедициялар нээле кӧп ниме пиргеннер. Надежда Степановна позының хайиин хайҷы нымахчыларға, алыптығ нымахтарға айландырған. Іди 2001 чылға теере экспедицияларда алыптығ нымахтар пазылҷаңнар тіп таныхтапча ол. 2005 чылда мин Валентина Евгеньевнаның отчётын хығырғам. Ол, ниме, чӧрген экспедиция, и аның алыптығ нымахтың уже чоғыл. Ол алыптығ нымах тоже пірдеезі толдырбаан, пірдеезі ниме чоохтабаан, я. 16 чылда Таштып аймағында піске ӧӧнінде хайҷы-нымахчыларны адааннар. Хайдағ оларның аймахта сабланҷаңнар, я, кемнер, оларның тӧлін чоохтап, андағ ниме. Че уже чоохтап пирерге, ну, ниме оларның сағыстарында халған, информанттарның, я, олар чоохтап полбинчалар. Ӧӧнінде чоохтапчалар. Мындағ даа хайҷы-нымахчы полған, ол алыптығ нымахты чатханнаң ысчаң, алай ба хомыстаң ысчаң, аның алып хайдар, анда, поход, ну, чахсы алып, анда, я, андағ ла нимелерді. А алыптығ нымахтың кизегінде чоохтап полбаҷаң. Ну, нимедеңер суразаң. Ну, ӧӧнінде мин андағ нимелерді істескем. 2018 чылда ідӧк оларға Пии аймаанда алыптығ нымахтар пазарға киліспеен. Че мының алнында пазылбаан хайҷы-нымахчыларның аттарын паслап алғаннар. Валентина Ивановна Тутайчикова, Куйбышев аалдаң, я, чуртағҷызы, уғаа чапсых материал пирген піске. Піс анаң уғаа ӧріп піди чоох чахтаң одырғабыс, иптеп, маңзырабин, и ол чоохтапча, оларның аалда полған Василий Костояков. Хайҷы-нымахчы, ол алыптығ нымахтарны чатханнаң ысчаң полтыр. Че ідӧк ол хам полтыр. Паза кізілерді имнеҷең полтыр. Аның чуртаан чылларын кӧбізі чоохтап полбинча. Паза анда полған Аял апсах. Ол Киндірліг, я, пилтір. Аял апсах полтыр. Ол Киндірліг пилтірінде чуртаптыр. Ол ідӧк, ниме, хайҷы-нымахчы, я, чон аны пілче, амға читіре. Тіпче, пістің андағ полған хайҷы-нымахчы, че ол алыптығ нымахтарны хомыстаң ысчаң полтыр, хомыстаң ойнап. Вот. Аны, вот на ат піс кӧрчебіс. Паза Наталья Петровна Чеченина, информант, ол Куйбышева аалдаң. Ол піске Алексей Сагалаковты адаан на ат. Вот мына, вот пу ӱс кізіні мин чоохтапчам. Мин пістің материалларда экспедиция соонаң кӧргенде мин таппаам. Амды наука тоғынҷылары Пии аймаандағы экспедиция чорығы хоостыра пӱкӱле тоғыс тимнеп саларға пӧгінчелер. Ол чыынды учёныйларның сағызынаң наука тоғынҷыларына ла нимес, ідӧк олаңай чонға туза полар. Асхыс аймаанда тоң хакас чоны чуртапчатхан орыннарның пірсі Паза чирі полча. Хас-хаҷаннаң чон чуртаан чирлердеңер ӧнетін кӧзідіглер тимнепчебіс. Пӱӱнгі кӧзідиибісті Индіркі Паза аалның чуртағҷыларына чарытчабыс. Пурунғыдаң сығара ӧсчеткен тӧлнеп хос кибірлеріне чуртасха ӱгретчеңнер улуғлар. Оларның тӧллернең тӧлге пирілчеткен пілістері сині чох аарлығлар. Че тус иртче, алысча чонның хылии. Амды чииттер улуғлар чооғына тыңны хайығ айландырбиныбыстылар. Че хайдағ даа полза, иң пастап улуғ частығ чон пос чозахтарын тастабинча, оларны аарлапча. Индіркі Паза аалның чуртағҷыларының пірсі Лидия Константиновна Чертыкованың паба-іҷезі хости Чоғархы Паза аалда тӧреен-ӧскеннер. Колхозтар тузында Индіркі аалзар чуртирға килібістірлер. Іди Лидия Константиновна чуртазын тооза пу аалда чуртап парир. Мин тоғыс кӧп тоғынғам. Пастап ла тоғыс сыхханда хой хадарғам. 57 чылдаң сығара 60 чылға теере теен. Анаң ирге парысхам. Совхозта складта тоғынчам. Шахманец полғлап теен. Чӧрлеглем. Школада, халғанҷызын школада кочегар полғам 12 чыл. Анаң сыххам. Пенсия сых парғанда тохтабысхам паза. Нинҷе пала ӧскір салғазар? Пис пала ӧскіргем. Пір оол, тӧрт хыс. Хоныхтығлар, аал алынҷа чуртағлапчалар. Лидия Константиновнаның ибінзер кірзеңӧк, сизінчезің, мында ус холлығ кізі чуртапча. Хоостаан, палғаан, пос холынаң тіккен ниме ноо иң пастағызын кізі хайиин тартчалар. Хыстысту хоостаам. Палалар анда-мында чӧрчеткен. Мин аны чуп-чуп ал, плёнкадаң урап салғам, ниме палды. Память ползын тіпчем сілерге. Аалда ӱлгӱннер полза, сілернің хоостарыңарны даа апарысчалар андар. Прай. Наңмыр полза, наңмырға тӱклеп, прай сарғалап парчалар, анаң хатап чуп, хатап тағырғылап салчам. Оларын тик мин кӧзітпинчем, пілбинчелер. А то мынзын апарып оғызар. Мында пахластырлап чӧрчеткен. Мында че хайди тігерге сағыс тӧреен? Аны ниме одырт салғам. Ниме тағырап ал, пу кола одырт салғам. Кӧңнек тағырам, пу тадар кӧңнегі. Мынзы ниме? Сигедек тіпчезім. Ниме, иделе орли тік пиргем. На плат тартпаам. Мына мындағ ла кислері, мына мында магнит. А мин андар ағас киріп салғам. Ол магнитті. Піди ил салзаң, тимірге ил салза, турар ол анда. Пу хоҷахха тӧӧй ниме? Пу позында полған, пу іди алғам. Мына пуларны, пу. А пуларын мин позым тағырғылап пиргем. Сілер тадар кӧңнегін тік полчазар? Тікчем бе? Ам харағым читпинче чахсы. Іҷеме, хазиныма тіклеп пирчем. Ӱлерге тіклеп пир, тік пиріңер. Ниме, тіклеп пиргем. Сиізі товардаң тіктірчелер. Хоос сиізі товардаң. Чарых ползын, я? Я. Ағарых ползын. Андағ даа ӱрерге ӱнетін тадар кӧңнектер. Кӧзітчеңнер піске. Улуғ кізілер пірезі кӧзіт пирче. Торғы, торғы кирек чоғыл піске тіпче. Хазина пурны тӱреен іҷем соонаң. А кемнең кӧріп ӱгрен полғазар тадар кӧңнегін тігерге? Олар кӧзіт пиргеннер меге, анаң хайди хыплирға кӧзіт пирчелер, мин позым хыплап одырчам. Анаң ээні хайди идерге, ниме, ээнін хыплап пирчелер, ам позым даа хыплап алчам. Паза кемнерге тадар кӧңнегін тіккезер? А кізее тікпеем паза. Пос ла кізілеріне? Я, позыма тіккем. Позыма торғыдаң тіккем. Торғыны сидік тігерге. Андар-мындар за тартылысча. Аны товар хоза тут. Товардаң тіккем. А нименнер хоостапчаңар постарыңар? Иңмен ме? Я. А хоостабадым иңмен. А хызым хоостапча, кирек полза, хоостап пирем. Че меге ам кир парғанда, ну, киректір тіпчем. Пу холлар итлеп салчам тіген. Ікі хысха ит пиргем, амды пір кічіҷек ит салғам. Пу сынап, хайдағ-да кибірлі иткен поғоға тӧӧй. Тедігде пар ох, пір мының чуунарах анзы. Хайдағ оңдайларын поғоның итчең, чоохтап пиріңер. Мин аны позым оңдайынҷа ла ит салғам. Мыны кӧріп алғам да. А пу кемнің? Анзы ниме, туңмам пирген. Пасхазын мин позым итлеп алғам. А палаларға мының чоон арахтаң иткем. Ӱзінҷі полған полар палаларға. Ікі хысха иткем. Той-пай полза, кис салчалар. Мынзын ӱхерсін, ӱфлек чиҷек ит салғам. Позым тағын алып ла, мынзын піди хоостағлап салғам. Чачахтарын. Сіліг, чарых. Андағ даа пу арса пурунғы поғо. Мының алнындағы поғо нимес пу. Алай. Иткеннер аны. Мынзы туңмам, хыс туңмам пирген, кічіг туңмам. Ол позы, позы иткен. Тадардың чазанҷыхтары. А хай кӧклені тіпчелер сілерге тӧӧй? Мына. Сырайдығ ма алай хайди? Чох, чуун тіпчелер, хатхырчалар, син оғыс чуун тіпчеміс. Мында турчатхан, мин анаң тігзер ӱр сығар салғам. Прай килістір. Ам мыны ӱлӱкӱннерге сурбинчалар? Алай пілбинчелер бе? Пілгелектер, пілзелер, ал чӧрібізерлер. Парыбызарлар. Пірее ӱкерек товардаң кӧңнек тағырып салған ады. Пос кибірлеріне тартынчатханыңар хайдаң пасталған? Тадар кӧңнектер тігіп пастааның полар. Мин пастап ох, ниме, тадар кӧңнегіне ниме иткем. Тартылғазар? Я. Хазинаме ікі-ӱс тадар кӧңнегі тіккен полам, килгеннең ала. Піди пос чӱреене чарас киректең айғазып, кӧңнін кӧдіріп, чуртап парча Индіркі Пазаның чуртағҷызы Лидия Константиновна. Чиит туста позын айабин тоғынған кізі ам даа хол салып одыр полбинча. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.